Jorani news naitongna joto lukurokno lam sogo ADC ni job haina hai subject dio deputy principal officer ni job thangnai salo saklai jakmani titi ADC ni je boot committee katal ni bakhaktei 14 July 2024 exam ungnani date saklaimani abo haina hai date toisa bariri rijaktika adino exam ungliya tamani hingkai UPSC omahai kaisa medical omahai porikha kendra rok kisa problem tongmani bagi agartala omahai center rokho tamani hingkai obo exam ni bagi je center najago a jaga kisa problem tongmani bagi buskang haina hai July ni no 21 tarigo date rijaktika ADC ni je job subject dio deputy principal officer ni 110 ta post je applicant khaine je exam center asok nai hini exam rina ni wansoi tongnai rokni bagai haina hai toisa abo date saklai jakmani 14 tarik saklai jakmani 21 tarigo toisa ri rohopika 21 tarigo se exam mungsinai phiaba je center tongmani a jaka namar nai admit card rok akorok je agini system tongmani amhai khaino exam mangnai totally tamani hingkai date simise 21 tariko dlangi thangka 14 tarik tongmani 21 tariko si ngi sinai amhai kano notification rijaka katal board requirement board committee katal board ni bkhaktei notification screen rijak norok bono khana nai naidi khapangni takoktai bukhoksong Tiprasa hasteo buini do pharok nosi ha kwrui jaga kwrui seklai laimani bulai laimani toklai laimani omahai thimani pojonto nukmani buini kubun do phawo phiaba tabuk Tiprasa rokni phasingobo omahai jaga seklai laiei kaisani rabat tan laimani kaisani poskini bithirui botharmani kaisa ariwo manei kai khenka abo sokogui laimani ariwo no bulai laimani bokrok phatimani bulaimani toklaimani potripot omahai halok sitra tomung sitra hani bagai jagani bagai arini bagai thesi mano omahai khlaiei tabuk nugjagui phaike kha nangmani jorangai phaike tamni hingkai nongnini hano kha nangma haino o Tiprasa joto ha Tiprasani tongmani phiaba kubun dopharok tabuk amusuka bangai ausini ha kisat ha tongmani no segei tabuka ADC area rogbo segei tongmani omahai songnugui tongkha phiaba je jagao Tiprasa rok tabuk je saksa family ni baki je ha tongo je ha no fosol chai tongo fosol khai abo bai kathang tongo nok tangai tongo ari khai tongo kheto khai tongo mai khai tongo omahai thai jagao tabuk ha seklainani ha kom ongai phairuk bai ha seklainani chengai tongkha takoktai bukhoksong omahai no kothoma asai phaika sini jorani news ni bukhago tamani hingkai korno jomatiani rabar bufang kajak tongmani huksung sakao phiaba korno bijoni o rabar no bukur sokla pairi paikha ani ariwo kai hnei tei o korno bijoi bahaina ani ariwo thalik bufang ro kai hnei bo bahaina thalik bufang ro phuchamani kothoma obongka purbo sadon jomatia bai korno jomatiani kothoma miawo brokni phasingo chokdiri haikaba kamini meeting khai laimani ari rokno tuyei phiaba a jaga phailia purbo sadon jomatia o purbo sadon jomatia chokdiri ni meeting phaya angaino kothoma thumnai rokno rabar bufang phunugoi ari phunugoi bini bukhani kok sai khanarika korno jomatia tamani hingkai bro obo hingkai posim ek chera Sibu Hori Parani obongka korbuk blog by khobjak omahai korbuk blog by khobjak o thayo o pati mung kami hingkai do posim ek sora Sibu Hori Parani korno by purbo sadon jomatia are segei wale laimani belai mar khlaino bini o purbo sadon jomatia hingkai korno ni
rabat bufang no bukur sokla paye o rabat bufang tabo bufang thia mungsa singi tongsiwo thia mungsangi tongkha tamangka bukur si sokla pai ka bukur rai si samani hingkai bohok tang tangai korno bijoi jamatia kok sai ma tongkha kabui tongkha mokol ni muktui bukhani kok sai tongkha tamani hingkai o rabat bufang rai si angsa mani phiaba ani bohok no si tanma klai siwo nei lukurok ni thaneo bichar sanai tongkha korno bijoi jamatia obono takotai bukoksong tirifrawo tabuk Tiprasa rokni bisingo bahaina are seklai kok banglaimani yangbo Tiprasa phiaba jaga seklai tongmani kok banglai tongmani nos tonglai tongmani omhai tuluk buskang upcoming taibo bangai phai naim tamni kai Tirifra ha khosroi phaikya sikoni phaikya kubun bongsorok o jaga phaimani bagui taibo desni law ain kanon jotono khosori phaikya Tiprasa rokni bagui phiaba thinango joto ha sini tongmani phiaba tabuk je tongmani je nokthai khai tongmani obno seklai lainen chengkha phiaba sengkha ma sanai sengkha मायगनाय सिनि हा सिनि देश सिनि राज्य सिनि त्रिपुरानि बागैबो जों खरां माति सानाय सभा मा खायनाय अबनि बागैनो आसो राजनैतिक पलिटिकल पार्टी खायलै फायख्या फियाबा ताबुकबो कायसाबो मोलाज आसों सक्सेस सिनि हा देश सिनि राज्यनि बागै जों खालायनायखौ अबनि बागैनो त्रिपुरा हास्तेव उराम कटाल पार्टी आसै कटाल पार्टी थाङो महायङै तंखा किसा नायनायदि korno jamatia bai purbo sadon jamatia korno bijoi bini rabat bufang tanjakmani kothoma lukurokno khakamjakmani kok saikhanar mani bini kok kisa khanainai din norok takhou ni bum khotoma hojak ani bum ke korno jamatia ke tabo or jaga ko thnang mani ke bahai ke labar phoni ni bukuro khukjak malaro karjak homani ke oro ke omo hai saithang ke aige yang jaga yande ya oro jaga kabang manu oro jaga go simna kaibe kerang rok wathai bo song rok oro jaga go basa jak tongo bo basa jano thung paibe geisi tabok ani jaga go laifang kai ho hingke o laifang kai mano ang ani jaga go kai ri angbu bono soilia hingke tei Kau hake sekna ni bu mungke tumamba. Bani bu mang jaga durbo sadon. Jamatia bo belai boys korsi ani baba ni somansi. Bo wansa ko naikhe oma hairok khasi khainai khaima thothok singya. Haipanu bo oma haing phaika. Ke mo kami sa songui maya. Bo no ang hai borok bai te mungsan jaga ni thangnaya borok si ano oma hai khai pai. Ke mo kami ke toma hojak mo posina exori sibohari para blog ke toma andar khojak gesini korbok blog ngete ni labar tomaro khoti homani toma phunung lekisa ani labar abo bai thagia o simna bai thaya bo simna no tegi ani labar no ta phaika phang tha porano bokorok no seibai gei bo pora botharani chesta go phunung dingke mule nai thedi angala sabli omo phangsa dele kete phangsa ngamo ngamo digi yang kereka omo trok tung fribai nai an bange amo ani bohok si pa probo labano tanya an ba angje omo asa gi tamani tei le bro tei phangsa le ro le tei phangsa ro ke nang tabo bahai chong tong bono toma ব্যবস্থা খাইনাই না কোনো এফিয়ার টিফার খাইনাই না কো বিচার টিচার খাইনাই না কে বাহাই কে তাবক চং তং তাবক সংমানি কে অমনো আনিবো খতি থাং তং হা গেতে जों তর পারা খুংসা তংলাই মানি जेखर फानो तंलाय सालाय हायफानो अम हायरावाय सग गथनाया ताबो उन थांखाबा इखो आंबो सयमाया आनि अम हाय लाबाराव नासि जाय खति थां दं हा ताबो जरा इखो आं बसकांग तमा खाय आबनो नायनाय बनो तै ब गसे आबनो आं चेष्टा खायनाय दं गासोना
O khapangni takuktai bukuksong geri jorao kepal birman geri humani abo kisane kokia tamningkai sobita deborma bai osit debormani hamjakmani lukurok kisa salsukanga norokno ang phunukmani jorani only jorani news ni channel ni bukhaktui tamningkai sobita bai osit deborma brok bibujug bai buphayong tonglai japani buma buphado thuin thangka phiaba brokni kapalni kothuma hangkai brok ganti nok maimui songui chajaknai ganti nok koroni bagai lukurokno koimani lukurokno subadini samane phiaba lukurok je mansa bono subaimani miado thangai rang jafrerikha phiaba tin painani aro pilar of paibini o ganti tangnani kai or rang sapisian ingya phiaba o news nunugui agortolani no taku khoroksa ani loge thangkamia thangai je mansa bobahaino mairong rok ri rok sapan rok dal rok tei rang rok omhai khlai subai kai phaikya phiaba buskango tumungno wan sogui lukurokne hamari norok bosuri dinai tongnai norok rang puisa je rimayarok khoksa khongni phone je rimayarok khangkangkai norok ishor mutani thane suridi sobita deborma ni nukhungo teibo ishor hamari ruoi o ganti nokra khorok thangi manani tei je chugnai rok khangkangkaba khoksa khongni taisa subadi hindei sobita deborma ni bukhaktui omhaika koi tongo phiaba ta khoktai bukhoksong kaisa tei kaisa sugya jora sung subana nango gwal nogo jabra samsai ma hai phiaba o kami amsai mohoram sodor kami amsayo sini Tiprasa rokno kwbangma ranganang tongo oko tongo jati gusti rokbo phiaba bini kapalo sobita bai osidni kapalo omhai singka tei tamo khainai phiaba hapang government tongo thikno brok sobita debormani phasingo nojor ingyang tongkhana phiaba thinango sung omhai sobita debormani je mokolni muktui khoroksa Tiprasa ngai sung tamni klairana bana aboni bagini ni ani suba subani bono sung thinango busujratui khaiman sung chesta khailenai haina hai kisa nai nai di o sobita deborma no thangai mia subai mani tei lukrok hamjagi rang pusari rohmani abo kisa mangpli haimani sobitani bagai bahai ma tongkha sobita belai ki tongthoka waispono no tidu suba phaikya buyo mahirka suba phaya ta first time obo hangangkai lokoro google pay o dawi rohmani buska suba surut kok sagra de lokoro ta se kok sagra de aru buya ga mo to batum nango mele ki kosto paran niata se to to me kon padan nu to te nu esa ko to khoktai bukhoksong sobitani nukhung ang haina hai phaipika tini watui seksek watui tongmani jorabo tongimiya sobita deborma bomahika songoi sai tongkha bini ganti dokri thangnai video do norok nukhuna tini haina hai sung phailai pika bini nukhungo nainani bagai bomahai tong phiaba belaina khaganang belaina hamjak mongganang lukurokni suri mongbai lukurokni hamjak mongbai omhaina kha kufur tini sobitani nukhungo bono je mansa sobaso khaipaikha phiaba lukurokni bagai sobita tani ganti nok tangnani bini bagai men nangkhoma to ganti nok bo songisanani bagai phiaba tabuk bo bini ganti nok tangnani bagai rang suwakha je subanai rok do phiaba asuk sogyako abo pura complete khaina bagai abin bagai sengtakse jora mana singnai phiaba tini sobita no suba phaimani ang kisa sobita bai kok sagra nai puila bahai tong sobita sagra de kaham no gai bahai ma tong jaka ni nukhungo tine hain hai phaipiu belai ki tongthoka takuktai bukuksong thangnai shonibar Kerala o thangnai khorang deborma 20 বছর bini umor
4 दिन नांखा बिनि मांकथै तिरफ्राव तुबुनानि बागै शनिबारो बेंगालुरु इंयाफोन 3 यार हाय सामं थाङै शनिबारो केराला थांमानि फुं आसिसिरि रविबारनि फुं आसिसिरि इंखान बलांमा सखा एबां करै थैगोन होनो केवु बा फियाबा आरो पीएम रिपोर्ट निंका हार्ट अटैक ngै थैगाव माहाय रिपोर्ट सपाय का फियाबा नुखुंनि बखाक्तै बिनि गामि इंखाद yang mandai gosia para azagani nukhungo phun sokpaimani bokhaktei khorang deborma thikani saman bokhaktei roibaro khobor manphono rang puisa kreni bagei bini sajlano tirpra hasteo heka mandri bini je para otu bunani bagei saitok laimang 4 tarigo ayang bakubun haste phatani borok bahine rang suba laikha suba mambai boni suba mumbai belaino khas rangjaknai tamangka Tiprasa rok ekhlai suba laimani bokhaktei khorang deborma miya bini mangka thitubui bini buma bufa jati gosti amsani lukurok mokhang nugui bono khorang debormani samung pairi rohoi mangkha tamoni hingkai kok sajaknai hingka khaka jangnai hingka obono belaino khorang debormani nukhungo bigra miya ground report jorani news bini bufa bini mato no interview naman bokhaktei okok na asai phaike belai bigrani bagei buihai kisi mise rang pusada ajimano hngino thangjamani khorang deborma phiaba theinani do kebun kapal do krei haifano omahai kubun hasteo thangai buma bufa bai saloi bahike thike bahike sokha abo nijini gandarphon nijini busanaba thikengka sakhamo omahai khorang rok mokolni mukti rok khlaimani bufani thanibo teibuni matoni thanibo tamni ka takuktai bukhuksong tirpra hasteo omahaino kothoma asai tongkha Tiprasa rok kobang mano rang puisa tei potirpot bialni bai tabo kubun hasteo thangai samong khai tongui mang kthei pujonto tumnani rang krei kuno family hongka boi chubai meya saimia hangkai ba Tiprasa rok chubai akoi jodin maya hangkai mang kthei abo tuido mosokja borobo khubujak abo palamai omahkabo theinai thei tongpai kha Tiprasa rok oboni bagai takuktai bukuksong kisa khanai nadi miya khorang debormani boni baba tamo saka tei bini mato tamo saka kisa khanai nadi roibaro thikya tine do budbar kai tongkha 4 din kai tongkha tam bagai nini sajlano nogo dati tubui maliya bahai tamo problem rang kere gate sanai niya ni sajla tam bagai baira thangmani bo haino thangada babu thangne ne tangai thang ranga jinanda thang bosu balokha thangmani 1.5 বছর ओंखाय वाइसपान्ति फायका जे थांमोन फायाखौ जे वाइसा थांमोनसिको नगो वाइसा फायको ओंखाय जे बथांमोन न मुखांसि नुगलयाना एको फटोरगन खथा थायने बाय थांगो नुगलिया जे थांमोननि खर गुसु गुसानिनि इन्जना ओंखाय ताबो बाहायके तुबुखा बनो बर' रांमान तुबुखा बाराव रां थंगा बय थुमलायका गासैबो गिजेम जे थंगा आके तुबुखा बोसानि मांकतिको नायै सावैको न सामु खायसिनाय ताम बागै बेलाय रां फैसा नांकुमोन बांदा मा थांका रां फैसा तंनानै सोंबो करे नं तांगन मायाबा बाबु थाने रां बुथावदे जागदा जदिन नरक बुइ थुमै रहया रां रया कोइ तुबै फाया अंकाय निन बोसाना तिस नुगला कारो जे पाइखामु सामु खरं बाखत कासनो नुखुंखाया ना बन गा दुखुं दंगो खरं आगे तिरु नुखा जेरायफोराव बा नरक जागा नुखा बफरो थांका बायरा रग साइगन बारा थांमानि 1.5 बोसोर पाखाना अमायका थैया न बा अमायका खबर मान हंतिरो वानसु माया ता माहारखने नों बाहाय मा दं 4 दिन काय थाका बिनि मां कथि कुबै माया रां तंखांका द जे थैमोन आदिन तुइ फैमान खनो ओंखाय अमाहाय रग बाहाय खनाय बाहाय मा दं बखात दुखुनानो आबम बहाया गरां बोसा करेबा तुइ मेन बा आबम हबल किन दुखुनां दं नंना वानसु का खाबो खुनां जा
नोंथाङा मा सानामुसुन बाय बाहाय बनतो ना ker bonto na chingin tongo kerni bagani bo tirbrani bairawa thangai adina hnai thangai baba hayung tai khabin bagai joton sungbo loko bachiro dokhonango ta dokhonango belakhe nungna bo musongo bono sore ka hama agi nisimino nugo tongo sora nisimi sikon simin sung to bono boto ani busuno kalayo ngai bin bagai ta bosung mana dinisimi bokha dokhonang mane bokha ni muktei kalai mang tongo ta uja thigani thigani khna kangkanya boile ranga juya koi nukung nukung ga salogo dinani bo salok maya tai tam khanye bo bino bo khachi ngi tong khang ka ba bo ka ham khanya nyo thangmani baira wa thangai nukung hamya ba nukung salogo jamano ka ham da khaimano nei bo thangmani ta bahika soka abo khobor do manoro bahika thiga nei khobor maya saimya bo hotat boro kelarin phaida nei hingamo bengulo ni phai kelar thiyo nei khobor man emang koroi thiyo nei sota tamung tong kha ta singbo saimya beting nogan tong si saimya hasalo toim ba beting thangka beting thiga bo sing kuno bo saimya ta tabo aspen to by one jakta asu watu yo bahaya tini balance cost online tini cost no watu phana tai tam khanya bin bagai sungbo kaisa nanya mu sungui tongo thangma bo balok jak bo 1.5 boson jabo tong khana thangmani gabono sungnungna mangse mu sungui tongso am tinga phungni simi sungna singlai u sai din sakang shonibar ni din simi no asu din kodok ma thikya to khana ka roibar no saimang khana thikya roibar saimang asu din kodok ma dini budbar bahaya tonglai ka gebo bahaya oba hanyo kablayo ko na singlayo simi sing na singlayo bono bahaki je rang paisa ko horimano thumlayo bairan to phacha tubi maya rang paisa to dorkar nga bem buma songbo na jibong ko dison mo toy hamya paro phaisan si simalang si kering khabuna kering khamuta bonyo aro sing khamuta tabuk je bono subana jene bono nanyai bo blake hambai bono chini khorang na je subana bono ba par angko baira ha ni ohorma ohnai rokta bono rang subai honai rok bono blake hambai maru cinti prasani bage bo musaka khagya tapus kango boni bai ter dino tang nangam lena tangna nango ter dino tangna nango bone bage bo lokoni subaso man khangkai borok bo sanai bone buma bahasong bo koroi tangi si saman salsa tangya khe mase si ma tongo borok bo para omo gasia na gasia tai khanai jo tong bai ro gasia kami borok khanai to gasian parani jakani koroi gana gini borok tong wayang tong mutamuti tong tai tam khanya tirta haste oni ne kuno kamaya kustamaya bairo thangi pano bongni imkam khayi buma bahana salogoi ba aini phai pano yang dogan da khai ma phanyo rang paisa khawoi oma haike borok wan thugu thangbai manta bui hai haro do tan male ablena tabu boro hata asrai boro todro boy bokom jinis do aji mano khang zaman kana amte ne thangman boro wan thugu ka ham ne wan thugu thangmani ba tabu kepal kerei ba tam hune sanai bo iso maka ma ta Takoktai bokok song social media hackaba YouTuber rok tirpra haste phaimani yagulo ageo do social media tabogrom di 2012-10 omahai rok sonrogo asu social media hackaba YouTuber rok tipra sorok rui aboni bagai a jora rok kothma thumnai rok asukti prasonuk jen bagai nesini record kaya ngai tongmani tabrom di robi lithoni jorano uskang ang interview nai pro bonus hawa a jora dara asu media krini bagai omahai asuk focus hai kaba record rock sing YouTube ro has khai ka phaya abun bagi pheba kaisa long pending social media samung khai tongnai sumon debor mani nukhung ground report naimani yakulo belai wanama singsa kamam chakjaknai nobar kisa ship kangkangkai kisa lathri kangkang bini no grumsa kalai thato omhai jaga sumon debor ma tongjau tamrinkai nok khaisimi brok ni kuno rabat korei kuno kheto korei kuno ban korei tamrinkai nukhungo sakir bukorei bahika sanai bahika nok tangnai bahika bushabati rokno pornai belai wanama sajak sokromjak belai ne sintangjak sumon debor mani nukhungni borok
oboni bagai neta montri hekaba hapang je tongnai rok hai kothma thumnai rok ni sakao kisa subana nango health khaina nango sakate bisingti joto thui hai kaisi u dofani jungjal tongma rokno ba kothma thumnani bagai taibo phan ngai buskango samung khainani oboni bagai no sumon debormani nukhungo miyawo thangai subai khe MLA amsani MLA Swapna Deborma je mansa brokni mandi amsai mandi constituency ni Tipra mothani borok kok saplai sumon debormani nukhungo mairong nok tangnan bagai tin rok akorok potripot je nangmani manai thangeri laikha norok bukisa nai naidi sumon deborma tama kok saka tei suba mani bahane kisa nai naidi kahno no bo kamno sungdo bisas khaime yang tongmani nini nok no omhai obostha wo sung ungan hne piaba tini oro phainu phaimani yagulo tamon sasinai kok thaisi kri haing thangka angbo to kok thai kri no bahke khau belai phai mukti kalai belai khau ang ani dolong no phano ang noktan dol जों खाय सामु गायसा काम खायो सारब्रम से मालाय दं हायफनो तांखायनाय तिप्रसा हमसे कामिनो तिप्रसा न चुबाना नै दफानो चुबाना नै नगर फायमा बा तांखायनाय जतन काम हाय मा तै काम खायलायो जों तो जतन नंबो सायमा नांबो बसक नि समय जिमे काम खाय फायमानि दाबुक sak पर्यन्त काम खायनो दंगो ani laibo ang babiu ang sangbadik gota khaino thangnai ang furpilarong kam khaithanai hinai lukurongno chubawin thangnai joto borok no saimano ang bom hai chuba mungo tong bunji sikangon tong ang bui saya saimia kang sao ama gen cholio fiat ang tamni bagai oba hai kya nok no khungno pununa nang kang khe balokha oma kichi kaplaon tui tong ang karong কয়েকদিন পরে কাঙ্গো কেন আনি নুখুং বেলাই বেহালঙ্গি থাঙ্কা বইকে ওয়ান সুগুই মেয়া আন অবহাই অনগঙ্গান হनै আং তংমানি ভিআইপি তঙ্গো আং কারণ কে তামনি বিয়াগै বই খরচ কমেনো বরুনাই তো আং নুখা নরনো বেলাই হামবাই কমেন মারক বাগै আবহাই কারণ তামনি গাंखे आं खरच ভিআইপিও তঙ্গো ভিআইপিও तंगमानि कारण का जों खरच नेता बाय तंगनानि के जों नेता मन्त्रि बाय तंगनानि जों बुनार हालो खाइ फानो से जों कामुं सुमुंनो फान जुमै फा जों मा नखरनाय नों स्टैंडार्ड नों निनि फेसिलिटी नों तमुं जामुंनो गाहामखौ फुनुखौ केसे न एमएलए मिनिस्टार बरि हिनानि ओ बरोबर तमुं वाहामिया तमुं बिनि जुमानि कामुं जुमानि सित्रा का नायनायदि मन साबरि हिनायसि हनजागानो जों overall haino abo magai wana जों ताबो प्रॉब्लम कलाई तमन कारण के अब हाइनो दाम सासिना आंबो असु बुका फाइले नों द तिप्रासा लोकरकनो बागै कथमा थमनाय जोंसि आसायाखौ अ जरानसिमे तैन नों गोबांमा लोकरकनो तिप्रासा बिग्रा खांग्रा रकनो नों सुबाय फायखा नकरि रकनो फुनका पथर पट फुनका फियाबा निनि दुखुनि कक आसो long pending नों खलाय फायमान यागुलो 2024 दिननि साल हायोसे लोकरक साइमानो बमाहाय कासे फिलिंग खाय बाहाय तामो फिलिंग तो ताम खायनाय कारण का आं निजिबो नुगै दंगो राजनीति महल बहाय दफाव सुबा मुंबो बहाय जे बरं मोसाना गोरों बन मोसायमनो हायसि राजनीति नस्ताल जों मिडिया बो अबहायनो जे किसा दालाल खे तंनाय बो बुखा कसल के तंनाय के बो जीवन हामैसि माय हायसि जों के बुखा काहाम आं बुखानि आं केनो प्राउड को से आं बुखा काहाम आं तामनि का आं बुनि सिगां चुबावै फायो आं ओ चुबा थिनि न आं सिगाङो थांतिनो न आं मायके आनि जि नक नुखुं सोनामै माया गता मुतै ताब सानाय कारण गारु बेलाय के आंबो सुबा मुंसा दिरि रगो केर खाजे रो खाजेगु तामनि बगै नाय दि आं बो पॉलिटिकल इशू नि बो पार्टी नि सारि आं जतनि बगै आं थांगो आं सिगाङै थांगो ना थुनानि चानानि गरै सालता महरता माइचे लातां पार्टी पॉलिटिकल इशू प्रोग्राम खाइ पायु केदो नेता रक्ता बानो केर खाया
Ang tay say mali. Belai khapangni takok tai bukuk song belai khakamo belai khai rogo belai mokol ni muktui bukhani kok sajaknai kebang mano phayo tamani hingkai omhai takok sung media platform o tongnai rokni noksi amusuk obosta luku rokni kok sai tongnai roksi omhai jagao phiaba omhai rokno sabo swnamnai sabo rinai sabon thane sung sanai nei obodo democracy o je hapang khai tongnai je government chaloi tongnai je neta mantri hingjaknai brong thani do ma sanai blena takok tai bukuk song phiaba khoroksa kothoma thumnai asuk ksam sungsi asayako jorani niuse asayako phiaba takok sumon kothoma thumui phaimani Delhi movement hindi joto jaga karjagya Tripura no karibo omhai jaga samung khai phaine rokni nukhung nok bomhai nainai di takok tai bukuk song phiaba belaina khakamo tamani kai buini jaga kisisa kre duwa sasi nok building 2 tala 3 tala tangui tong phiaba takok sumoni bagai nok kaisa tangnani busuk rang thanai bin thanibo busuk thanai abo belaino sungmung kotor tamni kai boni thaniwo lukurok hayakaba je hapang je tongnai rok tumungno naisigya naicomya omhaikano tonghang kangkai bini langma bini poribar bini bushabutui bini nukhung thinango bomhaikai cholinai obono sungmung kotor belai jorani news phiaba omhai jorabo joto pal bini thaniwo subanani dorka bono support khainani dorka comment sitra seiyawi phiaba nung ang dofani sarte bini thaniwo Tiprasa Tiprasa ngai bono support khai thinango jorani news obono nayo boni thaniwo nokto mana nango abono kariba haino at least broni nukhung solinani bagi busabutui solnan bagi 4 class akiri phana kaise bron thaniwo nango takok tai bukuk song tamni hingkai brogni thaniwo jaga jumi do kurin kurei buni rabat bagan tongo kheto tongo phiabo bun thane mungsakri nok thaisi mi sok o nok thai kaisa sok bai bini nok do snamnai busada pornai belai jengzala takok sumon phiaba takok tai bukuk song norok comment khai sandi takok sumoni bagai norok ni wansuk mung boma hai daksia salainai takok sumon nini jaga jomiro rabat bagan handi ba omhai roti do tong ba rabat bagan bo kurei ang serai phangsi ni simen ang dukho tongo ang busangka khorok sung ha ang serai khorok nang busu kelas porto porikha motote ke tabuka haise ang serai phangsi ni dukho tongo karon ke ang agin simino buini kormosari khaino ang 2013 ni simi ang sangbadik nokhori he aba hakeno ang tabu sak porjonto birmanan tong haise bofurba birman pailang na ba saimi eta ono nasingjak abono lukurok subama to subahin tong angunu ani subahin tong je subane rongbo hambai je khoksa khongni ano ro hori tong nai rong belai hambai abono nayo norok je mansa no subadi nongni subamong bai ani nukung hamai mano nor nini nangkuk manengkai tabo nok kaisa belai nangi tongkha ani je kono borong ni phanong thong nok kaham tonghang ke dunia guri thongui mano ba kaham khai mano obo je tongnai busabuti ro kasang nok tongmang khata nok kaham obo tabuk nai nei di nung no nukna ordi ba solution watikaletis ma basalanya bele no basai amo soroko ma thuyo onek jingjalung phai na bahut ang to arekta ang to kisa nobar bagi nai boro ani to nobar nungna nobar phaikan ke nok loli thango ke nok loli thangiro nobar phakeno bisna potr chilei ma soru ma thanguta ka haibano bukhano onek karakama tongo buskang ma go tang khenai ba buito nahari munei phano tam khene munei thu munia thu chomoyo ba mairong kori rongo nangwasban nini bukhani dukhuni kokno ang kem no share amsai ni MLA ba kem nang share khaya kun phan sai ko ang share khale tang khene ba bele ngai hambai bele phiaba kisa tongra de takok tai bukhuk song jorane news mokol ni mukti belai do yokha khai yokha phiaba je ang suksa bono tini kisa sobai kalangano obai do sufficient ngya bini nukhungwa ani demand hangka obono elli nok do nangano nok no kari bahanya 4 class pano boni busaboti rokno drup sar drup nango government naina nthung hapang naina nthung obono naimong jorane news
hingke kono beri khainai sing boje sing tuksak khainai mari bo kono khaja sing ma obno mas khanai je baka haneti kana madam sama hai anga jaga se ko kadang sai kisa mandi kasino madam je subai to mani au bo thiji samal bebana cost nang to mako tang inke bo to official bagino subana dia official kaisa rules ko ba hakene subana bo subaya koma hakene kuriko no kono ko subamani jadi se ka hamen pore subamani sabrum khajya ta maka dili media listan kai nuksak maya dili no media lo tilo nuksak na abo busin khai sambod ya ko busin no ni nije bai tang khai meya kono sing je bini yakti khamena bini obudan ko sing kero mai dam tuwa khem bini obudan ko bini obudan bai na sitin asu do te se bai tong mano hai bagai no bolida ko da jima bai ti do bai ni sing tahan te so bai tong mano am bagai je ten ko no koi nei bus kango je to nok ni khongo no amya saya to angun bising te kisu kok sai resine kuno khongkole hujang lai ya ini takri nok sini hanya itu ibu ela kawat tuh leader sokongo DCO chairman sokongo kasih ni leader sokongo ko hanya apa kita sokongo itu no semua saya coba yo bama hanya solve kayaknya kuno MLA no dustui nai kuno chairman no dustui bo abo sini no saya kelai usin tiap no dustuna ni kau dia tiap agensi kok sana ya kamu kesang hambai semara nai oma hanya kuno bekti goto madam ini je bini khud ব্যক্তিগত খাইলে বমা হতে সুবা খাইতা সং bini than bai khai tina oma hete suba khaita amon bage masai tongne asaya no bahite salt khai so salt di kithan ga hante se tina ok pesaro ko hamnai so pesawo molo ni kesi sin pesabo kana so pesa hamya hne bona ekhangmai wari ro kangje tamongnai bini sak na hamya na ga pesana so boba haite mukhubnai bere kisi toplano bahite mukhubnai so masai toplai to no koine khaidi bokhawo je hamya tongmani abno ta sudi no problem to hanke no rules bai samu khadi nong DCO member bekok sadi nong DCO chairman to bo bekok sadi tarpore bor khaine madam no nong ibagi nei je kono sukruk sakate hinke tarpore madam bo thangi nai naya jaga to mo haikure bo dini mote je rules bai bo samu khlai to abon bagine senti bo chai to nai sabo bo jaga ta mo tong si madam to belen chai to tong singo bo sama ta gina hate sang subanai abo hate na khlai thangai kai disi pok salia hambai ismo sini tapuni tepuga to sini mandai constitution ni nai sini amazing kongo tarpore sini ba zombi kongo bo kaisa is chairman tarpore sini mandai block president PWP and ambito dagruma sini secretary saduna kongo kai sini saduna chairman kongo sini central secretary sini baiki narani kongo sini district secretary sini taki maya digi kongo ang sikut kongo ani mukha disali kongo sengjo tumi logi nai tinor saja sini tafu kongo kongo di dalam macam tu kami lagi ni kali ni orang jenis sebab hambai media na by naik orang itu tu bukurona betul no kakak hambai ya karo ini sen tak semua ni no kasih peleh tam mana ini binaro nok tu sengabo aja ni kasih ni nok hamya oh hamya ni bisu masih tu binaro kasih dipot ai hai pung kumon kelai nai abo nukung tin bok noromba kelai paui nai om hai bipoto kelai laja ni ta wate ni jora satung ga ke ekok kai ulo kas paku mane ulo riwana ulo ka ham klaya ni na pano ul tuna simi malia tam ni male wate thagyan ko ka wate thagyan ni bagina jeng ora tin bini tin kong tin beraro tuliro akoro bina nang ni nai singobo isi sabono hai di peke hai pana sing mane khasrang ya sing usiri ma bai bon teburi namu tu kaman himale bo koroksa media bo tini kokbor media sing bona kuni ni bona tuguti media ro na tuguti kayo ini sumon simia media ni bismo ke geritom na kamkai nujagya ini sumon lasi jak ma hai bini friend circle dong no bin no tora ge hai amar hai media tep tong na to amar hai media tam borong no bo sung subanan bagi chai tok nai ta ka sang gang ka obo hai media dong no belete hambai maru tam himka mandai elaka wo je puna kuni jaga wo je tuiman ya mane no khamya ama hero tiklai mani bagi borong no belete hambai maru kamale jeng je jaga na tu tiklai meya jeng je jaga nukia je jaga sia or tiklayo kacung rina ni pagi nai jungo oma hai ke script na hari mano je jaga nukia jaga sia atai ke sa mujunar nani
মানে অবশ্যই দরকার বা সিনানো অবশ্যই দরকার যেরকম বাক্সা বাক্সা কমেন্ট খালাयो গাहाम खालायनाय दङ हामिया खालायनाय दङ जाय माने स्टेप बाय स्टेप बमाहायके सामुं थांनानै जोंहाबो सामुंगो मा थांनायनाय ताबु रमदि ताबु बाक्सा बाक्सा tui हामिया रहिन कुनुका दा आप tui हामिया tui मानया रहिन कुनुका दा तांगि tui मानया आबनो मा चेत्रनाय तांगि tui मानया तांगि tui रहिमाया आरो बिसिनि चेयारमेन बाय सगंको रक साथाय चाउता जारा मिडिया नि थानाय रग तांगि बिनि आरो तांग tui मानया हयतोबा आरो कारेन्ट बिल लियांगैनाय tui मानया कारेन्ट बिल लिया कारेन्ट बिल गोबां मा हंगां तो कारेन्ट तानि रिफायजागो हंगा कारेन्ट बिल तो अब ताय सरकार उरिया ना अब पब्लिक रगनो कारेन्ट बिल मारिवो जुदि आरो थांगै जे आरो कारेन्ट गेंग उंगरो मीटर बॉक्स रग थापे कागजा आ कारेन्ट बिल ने बरंग मारिनाय तै हंगा सरकार थां कायनि मानि अब रगनो किजा नायनायनि दरकार खलायो आर यांगो लामा हामिया लामा खलाय हंगांगाय जे आरो बंनि जे साप्लाय आरो पाइप रग बजाक अब खालायनाय हिनि रग मेसिन थांमाया गारि गटर थांमाया अमा खायनो बागै लेट दंगो अब रगनो किजा नायखाय खलायो जोंखौ एलाकायाव डेभलप एलाका दैमा